Padre Eduardo de Almeida iha nia omilia hateten, durante tinan 86, parókia simboliza ona devosaun, dignidade, no eleva espiritualidade hodi transforma ema ba sai sarani loloos. Iha loron Domingu Aman. Hanesan ita rona no ita barak hatene. Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, husu ba sarani parókia Ossu atu hatudu hahalok ne'ebé di'ak, no sai sarani ne'ebé maduru iha vida espirituál. Parókia ida-ne'e ita mensajen ida ne'ebé hakarak hato'o ba ita-nia sarani sira. Primeiru, mak hanesan sarani ita buka hatudu ita-nia moris fiar sarani ninian. Moris fiar sarani nian ita hatudu liuhusi ita-nia hahalok sira, hahalok sira ne'ebé di'ak. Ita buka liuliu ba sarani sira, liuliu espesialmente ba joven sira, ita buka atu hasees an husi hahalok violentu sira. Ita hatene katak agora ne'e akontese violénsia ne'ebé ema tuda malu, ema mohu malu. Baucau de'it mós hanesan, horikalan tuda malu, dadeer-saan mós tuda malu. Ita buka atu hasees an husi ita-nia hahalok ida-ne'e. Ita dala ruma ita husu ba governu dehan atu kria kampu de traballu, maibé ita-nia prepara an ba duni atu ba servisu ne'e iha duni ka lae. Prepara an liuhusi buat sira ne'ebé mak tuir kursu sira ne'ebé maka dehan atu bele tulun duni ita wainhira tempu sira-ne'e mosu mai, ita preparadu tiha ona para atu bá. Se lae tempu sira-ne'e to'o mai, ita la prepara ita-nia an, ita susar atu kompete. Tan ne'e mak husu ba ita-nia joven sira, ba sarani sira hotu-hotu, ba inan-aman sira, atu fó hanoin oan sira, atu hasees an husi hahalok violénsia sira, no buka atu prepara hariku an ho matenek, atu nune'e ita bele dehan dezenvolve. Dala barak ita husu dehan ba ita-nia na'i-ulun sira atu prepara kampu de traballu, maibé oinsá ita hateke ba ita-nia an, ho prepara an duni ka lae. Se ita tama iha organizasaun sira-ne'e karik, ita buka dehan hanesan arte ida, buka atu arte ida ne'ebé mak fó ksolok ka fó hakmatek ba ita-nia komunidade. Labele fali ida ne'ebé mak disturba, ou ida ne'ebé mak halo estraga ema sira seluk nia moris. Sarani Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus sente kontente tebes ho selebrasaun loron parókia nian ba dala 86. Di'ak, ha'u hanesan sarani baibain, nu'udar mós hanesan jerasaun foun ba Reinu Ossu Ossu Rua, Parókia Santa Terezinha nia ezisténsia ne'e iha 86, liuhusi be amu, liurai sira, lia-na'in barak ne'ebé ninia servisu, ninia hanoin, ninia esforsu hotu mak to'o ohin loron. Entaun ha'u hanesan jerasaun foun sente kontente tanba liuhusi sira-nia liman ba sira ne'ebé ho fuan boot, ho domin, sira husik hela, no kontinua ba kontinua to'o ami jerasaun foun ne'e. Ba ami sarani kontente tebetebes tanba falta de'it ona tinan hira atu halo 60 anos. Katak sarani Ossu hahú, igreja hahú 1937, to'o ohin loron nia halo ona tinan 89. Ami sente katak ami-nia mahon ne'e fó duni naroman, i mahon ida-ne'e nia sempre tinan-tinan, agora tinan ida nia bá hela ho nia sarani tinan ida tomak iha suku ida, tinan ida tomak suku ida. Ne'e duni aban orsida lokraik, tuku 3 sei entrega fali ba suku Ossu Rua nian. Sei bá hela iha ne'ebá tinan tomak iha ne'ebá. Misa selebrasaun prezide husi Padre Eduardo de Almeida, hamutuk ho amu selebrante sira no konta ho prezensa Bispu Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, no Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, no madre no sarani sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.